شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай дуьйцуш дара къиссат, дийцар дара вай дуьйцуш Муса, Ӏалайхиссалам, Хидарица, Ӏалайхиссалам, цу шинна юкъахь лелла долу дийцар. АллахӀа Къуръан чохь хьа ма-даьлла дара, цуьнан тафсир деш дара вай. Вай дийцар дуьйцучу хенахь хьахдира Мусан, Ӏалайхиссалам, Хидарса деш шена там боцучу агӀора цхьа цуннаш гинчу хенахь цо цунна инкарло яр дийцар вай. Муса, Ӏалайхиссалам, инкарло ца йича ца волар, Мусагахь, Ӏалайхиссалам, долу Ӏилманца, тӀехула шена хьагуш долу Ӏилманца, оцу Хизарс лелош дерг, иза инкар мегаш доцуш долу хӀума дара, хьарам хӀума дара, лело йиш йоцуш йолу хӀума дара, цундела цо инкарло йинера. Инкарло ца йича иза волуш вацара шегахь долчу Ӏилманца. Вай хьахдира, адамна тӀехь хӀун ду, шегахь долуш долу Ӏилманца Ӏамал яр. Мусас, Ӏалайхиссалам, шена тӀехь дерг дина хилира. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Хидар пайхамарна цхьацца долу хӀуманаш довзийтина хилира, Мусана довзуш доцуш долу. Цундела Мусана хоуьйтуш, массо а хӀума хьуна, массо а хӀума тӀехаа йиш яц, Ӏилманах довзийтинарг кӀезиг хӀума дац. Мусас, Ӏалайхиссалам, хьалха аьлла дела, хьол дуккха шен хаттар динчу хенахь, хьол дуккха Ӏилма долуш цхьа а вуй оха дуьнен тӀе Ӏачу, вац аьлла хилира цо ша пайхамар волу дела. Амма АллахӀа Ӏазза ва Джалла хаийтинера цунна а, кхиболчарна а, Къуръан мел доьшучарна а, АллахӀа довзийтина долу Ӏилма адамашкахь дерг кӀезиг хӀума дац, вукху аятехь ма-аллара: «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Ӏилманах шуна цхьа кӀезиг хӀума бен ца довзийтина боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Цундела вукху аятехь боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «وفوق كل ذي علم عليم». Ӏилма долчул а тӀехула массо а хууш дерг вуй, АллахӀ вуй. Цундела оцу дийцарехь, Убай ибн КаӀбас дийцина долу хьадисехь Мусага Хидарс аьлла хилира, цо хьозано да а деана, хӀордан йисте да а деана, цо цу чуьра хи хьалаэцначу хенахь, мел хи хьалаэцна, мел зе дина цо оцу хӀордана аьлла хаттар дича, хӀума ца дина аьлла, Мусас, Ӏалайхиссалам, жоп деллачу хенахь цо аьллера: «Хьоьгахь а, соьгахь а долу ша долу Ӏилма АллахӀан Ӏилманга хьалхахьа, оцо шен зӀокца оцу хӀордан чуьра хьаэцнарг мел ду, оццул бен дац хьуна», аьлла. Оцу хӀордан чохь долу Ӏилманца дуьстича, цо хьаэцна долу хи мел кӀезиг дара иза. Цундела хӀинца Мусас ша собаре а ца хилла, цо инкарло йинчул тӀаьхьа, Хидарс аьлла-кх цунна: «Кхин вай ши цхьаьна дӀасса воьдийла дац, хӀинца вай ши некъ окху тӀехь дӀасса хедаш бу, делахь а хьоьга собар ца кхаьчна долу, хьоьга собар дан ца делла долу хӀума дуй, ас хӀинца хьадостур ду хьуна», аьлла. Цо: «سأنبئك», ас хьуна билгалдийр ду, ас хьуна довзуьйтур ду, «بتأويل», цуьнан чаккхе юй, цуьнан тидар дуй, ша лелийна долу хӀуманийн тидар дуй иза, цунах лаьцна ша хьуна билгалдийр ду хьуна, «ما لم تستطع عليه صبرا», хьоьга собар ца делла долу собар дан ца делла долу хӀума шайца хьадостар ду хьуна, шайн иза туьдар ду хьуна боху цо. Амма сафина, иза и хӀурдкема дарий ша, ша хи чу дахийтина долу, ша дохийна долу. Хи чу дахийтина аьлча нийса дац иза, хи чу ца дахана иза. Хи чу ша гӀур долуш хьагучу цул тӀаьхьа, хи чу доьдуш хилла-кх иза. Хи чу гӀур долуш хилла-кх иза. Амма цара тадина иза, совцийна уьш. Цо хӀун дина? Иза доха дина, уьш совцабина цо. ХӀунда совцийна? Ша дуьйцур ду. Уьш тадаллалц совцабеш хилла цунах, тӀаккха уьш хӀунда совцабина, ша дуьйцур ду боху. Амма сафинат, и хӀурдкема дарий, факанат, иза дара хьуна, лимасакин, мискачу нехан дара иза боху, цу тӀехь шайн рицкъ доккхуш, шайн болх беш болу цхьа миска нах буй, церан дара и боху. Яъмалуна фил бахьри, оцу хӀордан чохь шайн къахьоьгуш, шайн болх бора цара оцу шайн хӀурдкеман тӀехь. Фа арадту, суна лиънера, суна лиара, ан аӀибаха, иза сакхте дан лиара шена, боху, и дохадан лиара шена. Цунна тӀехь сакхт дан лиара шена. ХӀунда лиара шена иза? Ва кана вараахум, царна тӀехьа вогӀуш вара. Вараахум аьлла кхузахь, Ӏарбийн маттахь вараа аьлча, амама а леладо, вараа, хьалха, тӀехьа шинна а леладо и вараа аьлча. Вараа шай аьлча, кунту варааху, со цунна тӀехьа вара. Вараа аьлча сан тӀехьа хилар ду. Вараа боху кхин амама а хуьлу. ХӀинца стаг дӀа, ва мин вараихи, то хьалха, и дӀавоьдуш вара, амма цунна хьалха и некъ боьхна бара, масалан, аьлча. Амамаху тарикъ, гӀайра муӀ нийса боцу некъ бара, масалан. Иштта ва кана вараахум, кхузахь Ӏеламнаха цундела къовсам хилла, Ӏарбийн маттахь шинна маьӀна лелаш, вараа аьлча, хьалха, амама а лела иза, варааху аьлча, цунна хьалха олий, и маьӀна лела иза, вараа аьлча, тӀехьа лела иза. Цхьаболчара царна тӀехьа вогӀуш вара иза аьлла, иза царна тӀехьа вогӀуш малик цхьа паччахь хилла вогӀуш. Ва кана варааху малик, цхьа паччахь вара царна тӀехьа вогӀуш. Яъхузу кулла сафинатин гӀасба. Цо хӀора шен кара мел деана долу хӀурдкема хьадоккхуш хилла цо нуьцкъала нахагара. ТӀаккха цундела цхьаболчара вараа тӀехьа вогӀуш вара аьлла, цхьаболчара вараа амамаху, царна хьалха, царна тӀекхетар волуш вара аьлла, уьш цунна тӀе Ӏотталур болуш аьлла. Иза амама аьллачара, цу юкъахь иза амама кхузахь лууш дерг хьалхахь царна вара, хӀунда аьлча уьш новкъа бовла бац, уьш хӀурдкема чохь болуш цо дохийнехьара, и кема хӀурдкема чу гӀур дара, и дацара цигахь хир дан лууш дерг. Уьш новкъа бовла гӀерташ бара, чу хиъначу хенахь, цо дохадина иза, дохадина цо уьш тадеш совцар болуш. Уьш дӀахахкабеллехь, кема, хӀурдкема цара дӀадолийтинехь, царна хьалха царна тӀе нислур вара иза, нахера цхьа кеманаш хьадохуш вара. Хьо кеманаш чохь, хиш чохь хуьлу-кх разбойникаш. И санна, цхьа разбойник хилла иза, цхьа капитан хиллачух тера дукха хьала а ваьлла, шен тӀехь уьш хӀиттина. Шен цхьаьна разбойникаш хӀиттина, нахера иза кораблеш хьадохуш, обычно хуьлу-кх уьш, цхьа цӀе ю церан йоккхуш, оцу лелаш болу разбойникаш, хи чохь лелаш болу разбойникаш. Сомалехь хӀинца а бу боху уьш. ТӀаккха ва кана вараахум, цундела ва кана амамахум, аьлла Ибн Жарир ТӀабарис, амамахум ду цигахь лууш дерг. Хьалхахь маликун, цхьа паччахь вара, шен цхьа эскар долуш, Макка малик хӀунда аьлча, шен тӀаьхьахӀиттина нах болуш, иза кара деана волу кема хьа а доккхуш лелаш хилла. Яъхузу кулла сафинатин гӀасба. Цо хӀора, цо шен кара мел деана долу кема, хӀурдкема хьадоккхура цо, корабль хьа а доккхий, шен дола доккхура цо иза. ТӀаккха кхузахь Ӏеламнаха аьлла, куллу сафинатин салихьатин аьлла маьӀна ду цигахь, дика долу, то есть пайдехь долу, пайдехь мел долу хӀурдкема хьаоьцура цо аьлла. Пайдехь доцург цо хьа ца эцна. ХӀа, пираты олу царах, да. Пираташ олу царах, хи чохь лелаш берш нахагара даьхни хьадоккхуш, хӀурдкеманаш хьадоккхуш лелаш берш. ТӀаккха ва кана вараахум, царна хьалха вара малик, иза и накъост вара, паччахь, шен тӀаьхьа нах хӀиттина, яъхузу кулла сафинат, ай кулла сафинат салихьа, пайдехь мел долу хьаоьцура цо, а пайдехь доцург хьа ца оьцура цо. Цундела дохийна хилла, дохийна цо иза. ХӀунда дохийна цо? И дохийна гича уьш боху тадеш карийча, арна пайдина дац, уьш сиха ма вуй, вай шен гӀуллакхаш чекхдала воьдуш ву. ХӀара пайдина дац, тӀехвала дӀагӀур волуш царна буьтур болуш цо. Иштта хилла хилла иза юха, тӀаьхьа цо хьадуьйцу. Ва аммал гӀуламу, цундела дохийна дара хьуна и ша боху. Хьуна тӀехула хьагуш цхьа и хӀурдкема дохош гуш дара, и нах чу бахийта. Амма шен лууш дерг хӀун дара, и нах кӀелхьарбовлийта. Цаьргара шайн рицкъ дахь миска нах ма хиллий уьш. Мискачу стага Рицкъ даккха, и цхьа кема бен, хӀуд кема бен дан а дацара, ша долу шайн рицкъ цу тӀехь доккхуш дара цара. Цундела оцу мискачу нахана шайн рицкъ доккхуш болу и некъ царна дӀа ца къовла. Уьш кӀелхьарбаха динера ша и, боху цо. Цундела хӀокху аят тӀера Ӏеламнаха дуккха пайдаш хьа ма баьхна, иртикаб ахаффи дарарайн аьлла, Ӏеламнехан правило ю. Ши зе ду хьуна тӀедогӀуш. ХӀара а зе ду, хӀара а зе ду. Цу шиннах доккха зе мила ду хьажий, жима долу зе хьаоьцу ахь. Масалан, хӀурдкема дохадар зе дуй? Ду. Амма и хӀурдкема доха дина, цай уьш, цай хан йоцург ахь таеш, уьш бахкара зе ду-кх иза. Амма и хӀурдкема цаьрга шадерг хьадаьккхича, зе дукха мила ду аьлча, кема шадерг и хӀурдкема хьадаьккхина уьш, шайн рицкъ даккха, кхин болх бан йиш йоцчу нах бисар зе доккха ма дуй, цундела жима долу зе хьаоьций, доккха долу зе тӀехдовлийта вай. Доккха зе кӀелхьардовла вай. Иртикаб ахаффи дарарайн аьлла Ӏеламнехан правило ю иза. ТӀаккха иштта, وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. كل سفينة صالحة ма ду кхузахь лууш дерг аьлла Ӏеламнаха, пайдехь долу аьлла. كل سفينة аьлча цо кара деана долу, ша долу хӀурдкема цо хьадоккхуш хилчам, окхо дохийча пайда ма бай, пайдехь дерг, пайдехь доцург, доккханиг, жиманиг, ша дерг цо хьадоккхуш хилчама, كل аьлча, الكل من صيغ العموم олу Ӏеламнаха. كل Ӏарбо маттехь болу, лугӀатехь болу Ӏеламнаха, من صيغ العموم, шадерг чулоцу цо. Цундела шадерг цо чулоцуш хилча, тӀаккха цунна ахь зе дича пайда бу. Цо ша долу хӀурдкема, ша долу корабль цо дӀахьош хилча. ХӀан, цигахь лууш дерг хӀун ду? Кхузахь كل سفينة صالحة. Иза пайдехь долу кема ду цигахь лууш дерг, и хьо кхеташ долу дела Ӏарбоша хьахдеш дац иза. Ӏарбоша вай хьалха дийцар, خير الكلام ما قل ودل оцу дика долу къамел, кӀезиг яздина, кӀезиг а долуш, шен чохь маьӀна шорта долуш. Цундела Ӏарбоша совнах къамелаш хьалха деш ца хилла, хӀинца болу Ӏарбоша до иштта цо совнах шорта къамелаш. Амма фусахьааш буй, шайн Ӏарб мотт бойуш болу, хьалха пайхамар заман чохь хилла болу Ӏарбой, цу хенахь цара эрна къамел деш ца хилла. Цундела Къуръан церан уьш кхеташ болу маттахь деана. Къуръан дагахь Ӏамадан дезаш ма дай, хӀунца Ӏамал ян езаш ду, нахе дукха дешнаш дагахь Ӏамадайта Ӏалаш ма яц и АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьуна оьшуш дерг дагахь Ӏамадой цо. Цундела кхузахь лууш كل سفينة صالحة аьлла ду цигахь. Пайдехь мел долу хӀурдкема. Амма АллахӀа ца аьлла, и хьо кхеташ волу дела. ХӀунда аьлча, ахь аьлча, иштта аьлча, ма цо и дохадича, хьо, цо массо а хӀурдкема хьаоьцур ма дацара и цо, ша дохийна аьлла, дашан царна кхеташ долу къарина ю цигахь и дохадина. То есть и дохадина алар царна хӀума хаьа хьуна, цо ша долу кема дац цо хьаоьцуш дерг. Пайдехь дерг бен, дохаза дерг бен ца оьцу цо. ТӀаккха. وأما الغلام, амма ша вийна волу и кӀант варий бан, أما الغلام, ша хӀунда вийна аьлча, فكان أبواه مؤمنين, цуьнан дай-наний муъмин ши адам дара, бусалба ши адам дара цуьнан дай-наний баха. فخشينا, тхо кхерара баха цо. فخشينا, тхо кхерира, Хидарс боху цо, أن يرهقهما طغيانا, цо шин бала балбарна кхерара ша шиъ. Цо и шиъ холчу хӀоттарна кхерара ша иза. Керстанал дина. Керста хилла иза. И кӀант керста хилла. Цуьнан дай-наний, юха а тӀаккха, فكان أبواه مؤمنين, цуьнан дай-наний бусалба хилла аьлча, хьуна гойту, иза бусалба ца хилла боху маьӀна ду цигахь. فكان هو كافر бохуш ца дийцина цигахь. Амма Ибн Ӏаббаси къираат Ибн Ӏаббас доьшу, فكان أبواه مؤمنين، وأما الغلام فكان كافرا وكان أبواه مؤمنين аьлла доьшу, Бухари, Муслим чохь еана ю риваят. Иштта доьшу Ибн Ӏаббас. Къираат шазза ю иза. ХӀинца йоьшуш йоцуш йолу къираат ю иза, йитина йолу къираат ю иза. ХӀунда аьлча цхьа хенахь иштта хилла, иза цул тӀаьхьа дӀаяьккхина ю иза. Цхьацца къираат шазза дӀаяьккхина. Къуръана ворхӀ хьарфан тӀехь доьссина ма дай, ворхӀ маттахь. Цундела цигахь цхьацца къирааташ дӀайовлийта ца йолу Ӏилман къийсам, المهم ха далахьа, في العرضة الأخيرة, тӀаьххьара Жабраил малик хӀора шарахь догӀуш хилла пайхамар волча Къуръан деша. Амма тӀаьххьара пайхамар дӀаваллалц шозза деана и марха баттахь. Шозза деана хилла, оцу меттехьа цхьацца къирааташ дӀаяьхьна цо. Цундела Ӏеламнаха, пайхамар асхьабаша уьш къирааташ вовшах тухуча цу юкъа цхьацца хьуруфаш юкъа дӀаяьхьна баха цара. Цхьацца болу шазза къираат цу юкъа ца яьхьна, цхьацца болу асхьабашка йисна иза. Цундела فكان كافرا дара цигахь, وكان أبواه مؤمنين иштта долчу меттехь. Цундела кхуза хьахийна яц и. Иза хьашт ца хьахийча, уже нах кхеташ болу дела. Иза тӀаьххьара عرضة الأخيرة, тӀаьххьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан доьшуш Жабраил цу юкъа хьахийна йоцучуьнга цу юкъа ца яьхьна. فكان أبواها مؤمنين فخشينا, тхо кхийрара, أن يرهقهما, цо холчу хӀоттар и шен дай-наний, ша керстанал дийна, оцу керстанал цо тӀедигарца, цо керстанал дийна стаг зуламаш деш, харцонаш леладо, дукхамаш ма леладой, ткъа дай-наний холчу ма хӀуттий ша бер иштта хилча. يرهقهما طغيانا, Ӏеса хиларца, АллахӀ дозанаш хецадарца, وكفرا, керстанал дарца, и шен дай-наний холчу хӀоттарна кхоьрура ша. ТӀаккха Ӏеламнаха кхузахь хӀун холчу хӀотта, шайн бер дукха ма деза дай-наний. Цо и дукха дезар бахьана долуш, и шайна везар бахьана долуш, цу шинна керстанал дан а кхерам бара. Цу шинна мегаш доцу хӀума дан а кхерам бара, шен бер дукха деза массарна, деза кхоьллина долу дела адамаш. Цундела цо, أن يحملانهما على الكفر, аьлла, иштта маьӀна дина цхьаболчара. أي يرهقهما طغيانا, иза ша АллахӀ дозанаш кхеташ, Ӏеса хиларца, зуламхо хиларца, уьш холчу дохку-хӀоттарний, وكفرا, أي ويحملانهما على الكفر. ويحملاهما على الكفر, аьлча нийса ду. И шен керстанал цо тӀедигарна кхийрара тхо баха, Хизарс. ТӀаккха فخشينا, кхузахь лууш дерг хӀун дара аьлла, فخشينا, тхо. Цигахь лууш верг хӀун дара аьлча, тхо кхийрара боху, فخشينا. Хизар ву цигахь лууш верг. Хизар ву цигахь лууш верг. Я АллахӀ ву цигахь лууш верг. Аьлла, Ӏеламнехан къовсам бу. Цхьаболчара فخشينا АллахӀна тӀеоьцуш аьлла и дамир. فخشينا АллахӀна тӀеоьцу аьлча, тӀаккха маьӀна АллахӀ кхоьру боху нийса ма ца хуьлий? То есть Ӏилма тӀе, فعلمنا. Тхуна хиира боху маьӀна ду аьлла Ибн Джарир ат-Табаричо иза. То есть فخشينا аьлча, иза АллахӀна тӀеоьцуш, кхериг АллахӀ ву цигахь лууш дерг, فعلمنا боху ду иза. Цигахь тхуна хиънар боху маьӀна ду аьлла Ибн Джарир ат-Табаричо а, кхин болу Ӏеламнаха. Цхьаболчара цигахь хӀан дамира оцунна тӀеоьцуш ю. Хизарна тӀеоьцуш ю, فخشينا аьлча, тхо кхерар, адам кхера ма кхоьру, иза боху ду аьлла. Муха тӀеоьцуш елахь а, муха делахь цигахь, АллахӀан лаамца ду-кх шадерг. أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فأردنا, тхуна лиира. فأردنا, тхуна лиира баха. فأردنا أن يبدلهما ربهما. يبدلهما, оцу дай-наний дуй, цу шинна хийца лиира, ربهما, церан Дело, церан АллахӀа хийца лиира, خيرا منه, цул дика волу доьзалца. И доьзал дӀа а ваьккхина, цул дика волу доьзал цу шинна вала лиира тхуна баха. Лиира тхуна, тхуна лиира, АллахӀа оцу дай-нанан и доьзалхо дӀа а ваьккхина, цул дика волу доьзал вала лиира тхуна баха. خيرا منه زكاة, цул дика а волуш, زكاة, цул цӀена а волуш. Къиношех, къиношех, куфраллех, массо а цӀена а волуш. وأقرب رحما, цул къинхетаме а волуш. Доьзалхо вала лиира тхуна. Доьзалхо вала лиира тхуна баха. وأما الجدار, амма и ша табина болу и пен барий, и пенаш дарий, الجدار, и пен барий, فكان, и бара хьуна, لغلامين يتيمين, цхьа шина бобере бара хьуна и баха. Цхьа шина боберан бара и пен, бара боху и пен. في المدينة, оцу гӀала чу Ӏаш болу. Кхо оццахь في المدينة аьлла дуьххьарчу меттехь, къорий юрт аьлла, кхузахь гӀала аьлла. ТӀаккха حتى أتيا أهل قرية ма элира цо. Юьртан тӀе кхаьчча хенахь, юьртан охӀлун тӀе кхаьчча хенахь. Кхузахь иза юрт ма ю юьйцург. فكان لغلامين يتيمين في المدينة. Оцу гӀала чохь болу шина боберан бара и пен аьлча. Ятим хӀунда аьлла тӀаккха? Ӏеламнаха олу, юьртах гӀала ала йиш ю, гӀалах юрт ала йиш ю. Иштта ала йиш ю, Ӏарбу маттахь иштта ала йиш ю иза. وكان تحته كنز لهما. Оцу пенан кӀелахь цу шинна дӀадоьллина хазна яра, хазна. Сокровище ду-кх, дӀадоьллина. Хазна яра. То есть ахча, даьхни дара цунна боху дӀадоьллина. Деши дети хуьлийла. وكان أبوهما صالحا. Цу шинна да дика стаг вара, цу шинна да боху, велла хӀинца вац, иштта يتيمين ма элира цо, бобер ду, церан да дика стаг вара боху цо. فأراد ربك, АллахӀан лиира, АллахӀан лиира, أن يبلغا أشدهما, и ши бобер доккха хилийта, гӀарчӀ аьлла, хенан метта дӀахӀоттийта, ويستخرجا كنزهما, тӀаккха шайшинна дӀайоьллина даьхни дуй, и хазна юй, и хьалаяккха лиира цу шинна. Цул тӀаьхьа йовр ма яц уьш, хьан жима волчу хенахь цу шинна хьалаяккха, хӀинца жима волуш уьш хьалаяккха наха дӀаэца а мега, и цу шинна, я цу шинна хьаэцахь, яйа а мега цу шинна. Зе хир ду-кх цу шинна. Амма воккха хилча хенахь, хьекъал меттахӀоттинчу хенахь, дегӀа меттахӀоттинчу хенахь, цу шинна хьалаяьккхича, цу шинна хуур ду, даьхни мича дахийта деза. Даьхни, доьзал мо берг дӀалуш ма дац и, валийгахь хуьлуш ду воккха хиллалц. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما аьлла долу. Хьекъал доцучаьрга дӀа ма ло аьлча, муьлш бу уьш аьлча, дегнашка деш къамел ду и, зударий, Ибн Ӏаббас зударий, берашка аьлла. Шен даьхни, шен ахча, шен даьхни зударий, берашка дӀаделларг, иза хьекъал доцучаьрга дӀаделла санна ву аьлла. Массо а зударий бац цигахь лууш берг. Дукхахболу зударий ахча лардан хууш хуьлуш боцу дела. Наггахь зуда хуьлу хьекъал долу, и ларъян хууш, шен майрачун даьхни лардан хууш, иштта наггахь бен ца хуьлу. Цундела хьукму лил-гӀалиб олу Ӏеламнаха. Дукхах долчу меттехь ду хьукм. Надирехь хьукм ду. Наггахь долуш долчунна хьукм дац. Цундела дукхахболу зударий, дукхахболу бераша де ахча леладан хууш ца хуьлу. А туькане гӀерташ, например, шадерг хьалакхуьссуш схьайогӀу боху маьӀна ду иза. Массарна ца хаьа иза. ТӀаккха цундела юха оцу аятехь, юха Ниса сурат чохь муха аьлла цо? وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح. Уьш никахь дан зуда ялийла хан тӀекхочу, зуда ялийла и маре яхала. Оккхул даккхийчу хан тӀаккха зелаш испытать, иштта проверить бе уьш боху. فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم. Цаьргара шун карадой, цаьргара хьекъал болуш, хьекъале болуш, и ахча даьхни мича дахийта деза хууш. Уьш карабича тӀаккха дӀало церан даьхни боху. Баккхий хилча бен луш дац даьхни кара дӀа беран. Бо беран. ТӀаккха иштта даккхий хилийта, тӀаккха шайн дӀайоьллина долу шайн даьхни хьаладаккха лиира АллахӀа боху. ХӀунда ле цунна? رحمة من ربك. Хьан Делера къинхетам, къинхетаме хьан Дела волу дела. И къинхетам цара хила балуш, хила луш цундела табийна иза пенна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وما فعلته عن أمري, ша мел дина долуш хӀуманаш дарий, сайгара дина дац хьуна ша боху. Да, иза АллахӀан амрца бен дина дац хьуна ша и мел долу хӀуманаш боху, и кхоъ и хӀума. ذلك تأويل, хӀара ду хьуна тидар. ما لم تستطع عليه صبرا, хьоьга собар дан ца делла долу, ахь собар де аьллера ша хьоьга дуьххьара, ахь собар ца дира-кх, ахь хаттарш дира-кх, хьоьга собар дан делла доцу хӀуманаш ший церан тидар дуй, церан чаккхе юй, церан тафсир дуй, хӀара ду хьуна боху цо шадерг. Хьажал, Ӏарбу мотт хаза хилар дуьйцур ду вай Ӏаьжам балагӀат хьажал. Ша иза хӀурдкема дохучу хенахь, хӀинца оцу чаккхенгахь боху цо, ша мел дина, и кхоъ и хӀума Делан пурбанца бен дина дац хьуна, ша шегара дина дац, и шадерг АллахӀан лаам бу хьуна боху цо. АллахӀа дайтина ду хьуна шега боху цо. Амма ша хӀурдкема дохучу хенахь муха элира цо, хьажал. أما السفينة فكانت لمساكين аьлча, и хӀурдкема дуьйцучу хенахь, فأردت أن أعيبها. Суна лиъна, суна, فأردت аьлча, да, ту аьлча, дамир муттасил, мабни Ӏала дамир, ай то, суна лиъна ма боху цо, فأردت. أراد فعل ماضي مبني على الفتح، или مبني على السكون, цхьа болчу нухьачун. فأردت аьлча, цо суна лиъна аьлла боху цо. И хӀурдкема дохучу меттехь فأردت аьлла, цо суна лиъна. Амма и бер де а дийна, цуьнан меттана дика бер, и бер дӀа а дийна, дӀа а даьккхина, цуьнан дика бер АллахӀан луучу, فأردنا أن يبدلهما аьлла. فأردنا, тхуна лиъна боху цо. Оцу дай-нанна и гӀо бер дӀа а даьккхина, цуьнан дика бер далла. Тхуна лиъна, فأردنا аьлла. Дамирул, наул фаӀилин. То есть, فأردنا, тхуна лиъна боху цо. Тхо хӀунда аьлла цо оцу меттехь? Ткъа дӀо пен бохийчу хенахь, пен табинчу меттехь, فأراد ربك. Хьан АллахӀан лиъна аьлла. Деккъа ца АллахӀан тӀе хӀунда йигна дамир? Дуьххьара хӀурдкема дохучу хенахь шена тӀе йигна цо, тӀаккха и лай, и бер де а дийна, цуьнан меттана дика бер царна дала луучу меттехь, тхуна, шена АллахӀан массарна тӀе йигна цо дамир, шена, ша АллахӀ ма вуй цо цигахь вуьйцург хидарс. فأردنا, ша ву цо вуьйцург, Дала ву, тхуна лиъна. Амма и пен табар дарий, и доьзал берашна и пена, и табийна цу кӀелахь долу, цаьргара иза даьхни хьаладаккха луучу хенахь, فأراد лиъна ربك, хьан Делан лиъна аьлла боху. И кхоъ и цигахь, на самом деле, массарна лу аьлла, АллахӀан лууш ду цигахь шадерг, АллахӀан лаамца, АллахӀан амранца де аьлла ду и цигахь. Амма и дамираш тайп-тайпана хӀунда ялийна? Ӏеламнаха цу хаттар боху, хьажал. И хӀурдкема дохучу меттехь, فأردت أن أعيبها, и дохадар дарий, дохадар. Цхьа хӀума сакхтийдар. И Ӏайб цигахь юьйцург Ӏайб йолу дела, сакхт долу дела-кх, АллахӀна тӀе дика ца лиъна цунна и баха. فأردت, ас дохийна АллахӀца гӀиллакх лоцуш, تأدبا مع الله, АллахӀца гӀиллакхе хуьлуш, Хизарс муха аьлла? فأردت, суна лиира иза дохадан аьлла. Шен къамел дечу хенахь. Хотя иза АллахӀан амарца долуш. Оццул АллахӀца лерам болуш, гӀиллакх долуш, فأردت аьлла цо. Амма иза бер дийр дарий, цигахь хьагучу, тӀохар хьагучу меттехь, цул хьалха хӀурдкема дохучу меттехь цигахь гӀо бен дац гуш. Амма дӀогахьа цо иза, и лай бер дийр, цу меттан кхин бер хьагучу меттехь, فأردنا аьлла баха цигахь. Цигахь ши хӀума ду. И бер дийр гӀо ду-кх, дуй, дуьххьара хьагучу. И бер дийр ша дина ду, ша дина долуш санна аьлла цо. Юха и бер дийр дина, цунна меттан дика бер далара, иза дика цигахь вониг а, диканиг а ший цхьаьна хьадогӀуш ду цигахь, аьлла. ТӀаккха цунах فأردنا аьлла цо. Тхуна лиара, أن يبدلهما ربهما خيرا منه وأقرب رحما. Цул дика и бер дӀа а даьккхина, цул дика бер да цу шинна далла, цу шинаха дукха къинхетам хир болуш аьллачу меттехьа, и бер дийр гӀо ду цигахь хьагӀина. Цул тӀаьхьа и берал дика хьадалийна ду цигахь. Оцу меттехьа дика гӀо цигахь хьагӀина долу дела, цигахьа أردنا аьлла баха цигахь. Цигахь цкъа гӀо ду, цкъа дика ду, тӀаккха ша шиъ цхьаьна цигахь хьагӀина долу дела, тхуна лиара аьлла баха цо. То есть, дика гӀо долчу меттехь хьагӀина ша аьлла цо, гӀо дика долчу меттехь хьагӀина ша тхуна аьлла цо. Амма тхо гӀо тӀехь, амма пен табар цигахь гӀо дан ма дац, цигахь ша дика ду. Цигахь пен табар дика ду, цу кӀелахь долу даьхни лардар дика ду, и кхано доккхийчул тӀаьхьа, цу доьзалан даьхни хилийта дика ду, ша дика ду, خير محض ду-кх цигахь. Чисто дика долчу меттехь, فأراد ربك, хьан Делан лиъна аьлла, ша цигахь хьагӀ ца вина цо. Оццул гӀиллакхе хилла иза, ша къамел дечу хенахь Делаца гӀиллакхе хилла иза. Цундела иштта Къуръан чохь красноречие ю. И Ӏарбо маттахь балагӀат Ӏамийча бен Ӏеламнаха гучудоккхуш, цара гучу балагӀийнаш гучудоккху иза. ТӀаккха кхузахь цхьа хӀума ду. Кхин хӀун дара кхузахь? وكان أبوهما صالحا. Церан да дика стаг вара баха. Хьан хӀунда церан да дика стаг вара хӀунда аьлла? ХӀунда аьлча стаг дика стаг хуьлий, цхьаболчу наха олу, и дика веллачул ша дика дӀахӀоьттуш ду цунна. ХӀан-хӀа. Стаг вуьйн долу дика Ӏамал юй, и веллачул тӀаьхьа йиш ю. Цунах пайда эхартахь хилар со дуьнен чохь буьйш бу. Церан да дика стаг хилар бахьана долуш ша, а чин доьзал дуй, цу шинний даьхни лардина Хизарс, АллахӀа ларде аьлла-кх. А чин беро дина ма дац цигахь. И ша долу церан да дика стаг хилар бахьана долуш, церан дех долу беркат дуй, гой, веллачул тӀаьхьа пайда муха белла, а шин доьзал. Церан да дика стаг хилар бахьана долуш, хийла наха доьзал царний наха лерам лербо. Кхин да дика стаг вара, мискачу нахах хьош вара, диканиг де олуш вара, вониг ма де олуш вара, нахана юкъахь барт беш вара, Ӏилма долуш вара. Кхидерг дара тайп-тайпа олий наха, и цуьнан да дика стаг хилар бахьана долуш, церан доьзал царна лерам лербо хийла. ХӀорш оцу хьенех кхера тӀаьхьенах бу хӀорш олий, дукха хенахь дуьйна. Цундела стаг дика стаг хилча, цунна веллачул тӀаьхьа цунна дикалла дуьсуш ду, цунна дин цо хьаьхна долу Ӏилма далахь, цо нахана дина долу сагӀа далахь, лелаш долу сагӀа далахь, нахана цо аьлла долу хаза дош далахь, ша дерг а стагана юьсуш ду. Цундела ШафиӀис ма-аллара, цо, хьо латта тӀехь хиллахьа, хьо латта тӀехь хиллахьа, хьо веллачул тӀаьхьа дика болу, цо муха аьлла, байт чу цуьнан аьлла, дика болу нехан лар юй, уьш беллачул тӀаьхьа юьсу, беллачул тӀаьхьа дийна буьсу уьш аьлла цо. Беллачул тӀаьхьа бехаш нахана юкъахь бехаш дала хуьлий, церан дика Ӏамалш нахана юкъахь лелаш хила. Цхьацца болу наха латта тӀехь лелаш болуш хенахь белла бу. Мел цхьацца болу наха латта тӀехь уьш лелаш болушехьа белла бу уьш аьлла. Цара пайдам цара тешна ца бахьара, цара дахьаш долу зе дукха хуьлу латта тӀехь уьш болушехь, нах хьийзош, нахана зуламаш деш, нехан лачкъош, нахага хьайоккхуш, хийла стаг велхош, стаг ницкъ беш болу наха, наха зуламаш деш болу наха, уьш белла бу дуьнен тӀехь. А хийла наха, хьажа, имам ШафиӀи велла мел хан ю, Бухари велла мел хан ю, пайхамар велла мел хан ю, асхьабаш велла мел хан ю. ХӀинца церан дийцарш наха масал оьцуш, цара аьлларг бохург деш, хьан де беркат ду-кх хьан дохуш. Церан Ӏилманах наха пайда оьцуш. Цундела стага ша оцу дуьнен чу дӀавала мегар дац, оцу дуьнен тӀехь цхьа бу ларйича бен, цхьа бусалба нахана цхьа дика дуьтуш бен, и хила дезаш ю Ӏа, и ю цель. Реальный йолу цель и ю. Хьо дуьнен чохь АллахӀ реза волуш вахар, веллачул тӀаьхьа хьо дуьнен чохь АллахӀ реза вар хила езаш ю массеран Ӏалашо. ХӀуъа дина АллахӀ реза хӀун дича хуьлу? Ахьа дукхох хьуна ял, дукхох пайда йолу Ӏамалш ахь йича. «أي الناس أفضل», аьлла пайхамаре аьлла, адамашах дукхох дика волу стаг мила ву аьлча, «أنفعهم للناس», кхин болу нахана дукхох пайда верг. Хьан нахана пайда мел бахь, АллахӀ цунна реза хуьлу хьуна. «الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه». АллахӀ лайга хьош ма ву, и лай шен вешига хьош мел ву. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарша: «وما أريد من أجر», шуьга хӀума цхьа ял ма ца еза шена, «إن أجري إلا على الله», сан ял АллахӀ бен ма яц. И наха, и адамийн наха дин дӀакхача хӀума луш хилла цара, дуьйцург 50 шарахь, даӀват муха дан делла Нухь-пайхамар. Кхин бо вай пайхамар оккхул ша вен гӀерташ болушехь, оккхул ша холчу хӀоттийначехь, и ТӀоифе эккхинчу хенахь, кога тӀе тӀулгаш диттина, цӀийш эгӀийтина, и вен гӀиртина болу нах, Ӏо ша холчу хӀоьттинчу хенахь. Цунна хаьттина хилар пайхамар хӀусамнанас, цхьамма хаьттина цунна, Ухьудехь эшам хилчу хенахь, асхьабаш байина, пайхамар саллаллаху велла аьлла, хабар деана, пайхамар церг йоккхуш, цунна юьхь тӀера хада а веш, дуккха асхьабаш дӀа а кхелхаш, тӀам тӀехь эшам хилла аьлча, кхул холчу цӀан хӀоьттиний хьо аьлла, шега хаьттинчу хенахь, хӀоьттина ша аьлла цо, ша ТӀоифе ваханчу хенахь, Маккахь волчу хенахь нахе. Оцу Маккахь волу охӀло дог диллина цара кхин дин тӀеэца ца эцна, цара шен асхьабаш байинчу хенахь, шен ницкъ бинчу хенахь, шена ша ТӀоифе ваханера, цигара нахана ийман дилар дацара те аьлча, цара ийман тешна ца диллара шайн хьекъал доцуш, шайн берашка, Ӏовдал нахе, шайн юьртахь болу я берашка тӀулгаш теттийтарш цара шайн тӀе. ТӀулгаш теттина ведда хилла и царах, шен лай царний. Цара когаш тӀе цӀий даийтина хилла цунна, тӀаккха ша холчу хӀоьттина, ша хьавогӀучу хенахь, цхьана шина лам юккъе догӀу Жабраил малик гина цунна цигахь. И дин, и шен масийтта, шен 600 шен тӀам бажа бен. Цо аьлла хиллера цуьнга: «Хьуна лаахь ша, оцу ТӀоифехь юкъахь мел болу нах бац, и шина лам юккъе тӀе а тоьхна, аьтта дӀабохуна ша», аьлла хиллера шена. «ХӀан, — аьлла цо, — ма бакъ», — аьлла. Шен церан тӀаьхьенах Делан, АллахӀан ийман долуш цхьа стаг аравалар сатуьйсу ша аьлла. Оццул къинхетаме хилла кхин. ТӀаккха хӀунда делла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, собар? Оккхул ша холчу хӀиттина волу. Уьш байа ма байа аьлла цо, и дан хӀунда луш хилла цунна и собар? ХӀунда луш хилла пайхамаршка? Иза цхьа Ӏалашо ю. Уьш хӀун лууш бу? АллахӀ шен реза хилийта лууш бу. Уьш цхьа АллахӀ реза хила, АллахӀ шен диканаш я дуккха шен ял хилийта ялсаманехь, ялсамане еза царна. Ялсаманехь АллахӀан юьхь тӀе лаьа царна. Ялсаманехь цӀаллица дӀа а хедар доцуш ниӀматашкахь хилийта лаьа уьш. И шайн цель йолу дела, церан Ӏалашо йолу дела, нахана дика дан ло цаьрга, нахана дика дан лууш, оцу нахана ийман диллича, и царна хӀора адамо ийман мел дуьллу, ял кхунна дӀаяздеш ма ю, оцу хӀора адамо цара дика Ӏамалш мел йо, ахьа уьш тӀе нисбина, хьуна ял дӀаяздеш ма ю, и шайна хила лууша, цундела дан луш хилла цаьрга и собар. Да, церан цель ю, цхьа цель йолуш велаш волу стага робот санна дӀалело иза. ХӀуъа аьлча, наха аьлча, Ӏоттаьча, собаре хуьлу. Цо ойла гена йо цо. Дог шуьйра ду цунна. Шадерг лало цо. Ша мел беш долу собарна шена АллахӀ ял яздеш ю хаьа цунна. «ادفع بالتي هي أحسن». Ахьа цхьамма вон дича, дика долчунна царна жоп лолахь. «فإذا الذي بينك وبينه», и ахьа дой, хьуний, «فإذا الذي بينك وبينه عداوة», хьуний шена мостагӀа дерг вуй тӀаккха. «فكأنه ولي حميم». И муха хир ву хаьий, уггар хьуна дукха везаш волу, хьан улле накъост санна хила дӀахӀуттур ву хьан мостагӀа вуй иза. «وما يلقاها إلا الذين صبروا». И далуш дац хьуна и хӀума. Хьан вон дича диканца цхьа жоп лар, и далуш дац хьуна. «إلا الذين صبروا», собар дечаьрга бен. «وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم». Иза ца дало хьуна, «ذو حظ عظيم», цхьа доккха шен, цхьа Дала, цхьа доккха шен дика делла долу стаг вуй, цуьнга бен ца дало, хӀунда аьлча эхартахь долчунна сатуьйсуш ву иза. Цундела дало цуьнга и собар, массаьрга ца дало иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оккхул ша вен гӀиттина болу нах, шен ницкъ бина болу нах, шен асхьабаш байина болу нах ша Макка чу вогӀучу хенахь, оха 10 000 эскар дахьаш далуш чу веана кхин Макка. Абу Суфьяна цо аьлла: «يا أهل مكة», аьлла, хӀай ахӀлу Макка, «لقد جاءكم محمد بما لا قبل لكم», аьлла, веана шуна Мухьаммад, доккха эскар дахьаш веана шу, «فإنه في ملك عظيم», доккха элал ду шуна цуьнгахь. Шу цунна дуьхьал ницкъ балур бац шуна, Ӏа тӀелаш, гӀерта ма гӀерталаш цунна дуьхьал довла. فمن دخل دارا فهو آمن, шен хӀусаме чу ваханарг и маьрша ву шуна. ومن دخل المسجد فهو آمن, маьждиг чу ваханарг маьрша ву шуна. فمن دخل داري, сан цӀено чу ваханарг маьрша ву шуна, аьлла. ТӀаккха цундела хӀун дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагулйина Макка болу къурайшех, цул тӀаьхьа шен Макка хьаяьккхина, иман ца диллина хилла болу нах хьагулйина: يا معشر قريش, ай Къурайш, ما تظنون أني فاعل بكم؟ Ас шайна хӀун дийр ду аьлла хета шуна, аьлла хаттар дина цо. Вукхара хӀун аьлла: أخ كريم وابن أخ كريم, аьлла. Лераме волу ваша ву хьо, тхан лераме хилла волчу тхан вешин кӀант ву хьо, аьлла. Хьан да лераме вара, хьо лераме ву боху цо. Цул хьалха хьо укхул боьхниг стаг вацара, бозбунчалла лелош верг хӀара вара, ва нах къасталуш верг хӀара вара, укхул йоккха боьхам а яцара. Амма 10 эзар эскар далуш шу веанчу хенахь лераме волуш ваша хиллера, лераме волуш вешин кӀант хиллера, иштта жоп делира цара. Иштта бу цхьаццаболу нах Турци бен, Турци бен ца кхеташ. Хаза дийцича ца кхеташ. ХӀун аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Лиънехь массарна цара тӀерекхий шариц яра дера. Шай дуьхьал тӀом бина нах ма бу уьш. Пайхамар вийгӀиттина болу нах ма бу и. Пайхамара асхьабаш ницкъ бина болу, Ӏазап дина болу нах ма бу уьш. انطلقوا فأنتم الطلقاء. ДӀахьолаш, маьрша ду шу аьлла, дӀахецна ду шу аьлла, хецна ду шу, паргӀат ду шу аьлла, дӀабахана лайра цо уьш. ХӀунда делла цунна? ХӀунда аьлча, тхо эхарт тӀехь долчун сатуьйсуш цхьа цель ю цунна. Нахана дика лууш ву иза. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ваийтина ма вац хьо массо а Ӏаламех къинхетам беш бен. И цундела дан делла цунна иза. Цундела Ӏеламнаха пайхамарший вераснаш ма бу, Ӏеламнийн некъ, пайхамарийн некъ хила безаш ма бу, пайхамарший хила болу некъ. Цундела цхьа цель ю и стаге, нахана маьрша ян лууш, нахана паргӀато ян лууш, нахана дин дан лууш, нахана шариӀат дан лууш. И АллахӀ реза волчу а нах баха лууш, цунна цель елахь, цунна дукха хӀума далур ду. И цель цунна яц, цунна далур дац хӀума. Амма цӀа лицар дин дезаш нах бахар, цӀа лихар, кхана дин ца оьшуш, хӀума ца оьшуш, бухтан дӀагӀур ву. Амма Ӏелам стаге дог шуьйра хила деза. والحمد لله رب العالمين.